bugra Jisu Khristono bai jotono khakaham yapare lamsogo bali जों kaitoni kokthaino haino hai swrwnglaioni bwkhak thanglaiano tini जों nailaiano mathai suimani kothoma kaham chapter 11 verse 28 ni simi 30 jora ang poriwano 28 ni simi 30 jora mathai chapter 11 porinai poja hilik tui lengjak bebak borok rok ani thani phaidi ang norok no lengla rowana norok ani jual tisawi baldi ani thani srungdi tamni hunke ang borok kubok kusang kobok koinine hake norok lenglawi manana ang norok no jual runa hanmani abo helengse ang norok no poja bokna hanmani abo bo helengse o elembak porimani bisingtei kaitok jono kotal ke hamari klaiten keseng ini obrono one shop layana orosawo ang koinine norok ani jual tisawi baldi ani thani srungdi tamne hunke ang borok kubok kusang kubok koinine ani thani srungdi ang kubok koinine kubok kusang borok bok kusang nicho bephai जों जिसु ख्रिस्ट no swrwngnai rok ni borok ni tongmwng chamwng bahai bono जों tini wansok layana of course oro swrwngjaknai kwbangma tongo jisu Khristo sawo ani oro phaidi poja hilik tui lengjak borok rok ani thani phaidi ang norok no lengla roano norok ani jual tisai baldi ni buso ge ang norok no lengla ronai ang kubuk kusang kubuk koinene ani thani srungdi ge ani thani srungdi jisu Khristo ni thani जों swrwngmani nango ge je tini wansok wani musuk wani ke je jisu no swrwngnai rok jisu Khristo ni thani swrwngnai rok borok ni tongmwng chamwng bahai pila sakang jisu Khristo ni thani swrwngnai rok borok Khristo haina ungruk ungo taboroni je borok koba amonopana swrwngkha chinaman phainai rok no phano swrwngkha hingke bohai tongmwng ba bohai ungruk ungwiman omhaino tabok rondi students rok borokni phwrwngnai rok no borokni teacher rok no swrwngkha omonglai ungkha hingke borok haino ungruk ungwiman ke Khristan जों जिसु Khristo no swrwngo hingke borokni jisu Khristo ni tongmwng chamwng no जों swrwngo haini bagini jisu saworo ano swrungdi ang kubuk koinine kubuk kusang hingke जों jisu Khristo no जों swrungruk bohai ungruk ke omono jisu Khristo no swrwngnai rokni tongmwng chamwng Ephesian bai जों thangnai Epis chapter 4 verse 20 ni jimi 24 jora Epis chapter 4 20 ni jimi 24 jora ang purinai abo norok Kristo ni kok swrwngmani abo ya norok bini kok no khanamale khanakha hake norok bini sagre ungoi jisu ni thani tongmani a kubui no phwrwngjakha agi norok tongmani a tongmwng kacham no khibidi a tongmwng kacham sak tongthok tui tongui komorui thangna nai tongkha norok ni bwkha wansukma rok no katal khlai sukna nangnai norok borok katal ungna nangnai a borok katal kaitonom kosol ke snamjak abo kathar ke kaham ke tongmwng kubui tongmano phunugo oro जों verse 24 ro जों nugo norok borok katal ungna nangnai
borok ketal kaitono kosol ke snamjak. Borok ketal manana kaitono kosol. Manana जों tongmwng agini kezamno kibika Khristono swrwnka kezamno kibui boni tongmwng no naka gena जों bohai ngrek boni ketar jini boni ketar no swrwngrek जों ketar ngrek nai boni koinini no swrwngrek जों koinini ngrek nai bo kesang जों ngrek nai. Okay. Oro episode sawo niro verse 20 sawo abo norok Khristoni kok swrung mani abuya norok bini kok no khana male khana kha hake norok bini sagri ingri Jisuni thani tongmani a kubui no phurungjak kha inge Jisu ni kubui no phurungjak kha neja gezembo omohaina Jisuni kubui no swrungrek bohai ngrek boni tongmwng hai ngrek bohai koinini ngrek nai geseng kuthung layo girja phailayo fellowship khlailayo tomani bagui Jisu Khristono swrungo gobang mamo hai tongo Jisu Khristono bor girjane phailayo swrungmani nakwri angke chalaijakmani nakwri Jisu Khristo habai inglanglia geseng perfect tongya haibana जों bohai ngrek nai bono swrungrek ge omono Jisuno swrungnai ni tongmwng chamwng. Number 2 hongke जों chukjak ngrek nai mane tabokrondi nukhungo borok achaikha cherai klui achaikha torte bo samungo chuknai samung khlaimani chuknai bo chukjak nai haideba ge जों bo omohaino Khristoni thani जों chugrek nai ingka chukjak nai जों perfectngsokha homoni kokya piaba जों chuk samung khlaimani bagui kaitoni mokolo chukjak nai. Padi Hebrew chapter 12 verse 2. Hebrew chapter 12 verse 2 ang puriwana phaidi जों Jisuno nahorwi tonglayona bono chini poito ni yapang buchuk ulni tongthokni bagui se bo krus no soyo kruso thwinani no bo lazima singsa wngjakya hake bo tabuk kaitoni asuk thayungni yagra bwkhak asukjak phaidi orosabu phaidi जों Jisuno nahorwi tonglayona phaidi जों Jisuno nahorwi tonglayona जों bono nahorwi जों tongmani nangnai mane nahorwi mane no bono swrungui जों tongmani nangnai bono swrungui tongkhangke tama bono chini poitoni yapang buchuk bono chini poitoni yapang tei buchuk geseng bono swrungui no जों chukjak wngwi mano Jisu Kristoni thani mungsa sumsokrui phiaba bo Calvary cross thikya chini sumsokno namabai ga omohaino sumsokrui no जों swrungte tmangnai जों bo sumsokni yakni katewi mannai ge जों boni samungni bagui जों chukjak wngwi mannai tamale sumsokni yakni tmanai sumsokno mese marere sumsokni yakni yok marere जों kaitoni samungo जों chuknai ge Jisuno swrungrek kai Khristono swrungrek ge जों boni thani जों chukjak wngwi mano ba wngnai chini langmao Jisu Khristono mamani yagulo chini thani podre jongjal tekto chini langmao sophai mano tamane male Jisu Khristo salangmani butongo nirok ano poito khlaikangke nirok sungsani borok nirok no naisrenai tamane bo ano naisrewo nirok ani borok wngkhaba nirok no naisrenai je obono proman je nirok ani borok nisa ge phiaba जों kosto tekto manjakmani bising tuikano chini poito toruk जों
torui mano. Kwang mat जों cost tek to ba sungsok rok no जों mechenai जों keplai ngui mano. Ya omai kena जों kaitun mokolo जों sukja ngui mano ba sukja ngo suk samungo जों suko. जों Bible serenggo जों serenggo Bible serenggo mana no जों kaito teman nai bono जों siwo bono जों serenggo. Oke omai kena जों sini poito tori जों gerak ke kaitun bagi जों tonggui manai. Hai bagi 2 Timothy chapter 3 verse 16 by 17 o sawo bagi जों nalinya ro 2 Timothy chapter 3 16 by 17. Ang puri wana elem bagni beba kok no kaito by kobol jagdi suimani abo kubui no prung thani chugo tatal hunei phunuk thani chugo samung chaya no charo thani chugo pia kaham ke tongnani prung thani chugo abo tui ke kaito ni borok chuksugui mano joto samung kaham ni bagai bini nangmani manai bebak no mana orosung paitabo temanuk joto samung kaham ni bagai bini nangmani manai bebak no mana mane जों boni samung khlaiwani bagai जों sukjak ngui mano khlaiwani bagai जों kaham samung khlaiwani bagai जों sukjak ngui mano bebak kaitoni kokthai no kaito bai kobol jagdi suimani abo phurung thani chugo haya hi phurung thani chugo kahano kaha phurung thani chugo ge te omo haikena जों boni samung khlaiwani bagai chuksokjak ngui mano samung kahani bagai chuksokjak ngui mano. Ge number 3 hingke जों je borok Jisu Khristono serengui tongo bo samung kaha kaidoni samung kaha no khlainani bagai saktari mano ba saktaro je borok Jisu no serengrego bo kaitoni samung no khlainani ba Kristoni samung no khlainani saktaro ngo. Titus chapter 3 verse 14. Samung no nangmani manai rok mana bagai jini borok rok samung kaham khlaina naitheng hnei phungdi. Borok haino samung tangyawi ta tongtheng. Oro jengnugo let our people also learn to maintain good works. Samung kaha khlaiwani bagai borok sakthaktheng. Ge जों actually o sengsaro age kaitono kubui ke maya ni skang Kristan ni kono tongtheng motangjaya ni skang ba ajai ketal ni skang जों o sengsarni manai khuni no tui ba sengsani no tui man जों pharai waso ba kubu khlai phiaba kubui ke kaitono no mamani yagulo kubui ke ajai ketal ni yagulo जों kaitono kubui ke sika kaitono sirurukngo kaitoni phanno siwo kaitoni hajakmano siwo ge जों kaitoni samung besuk nangkuk besuk important bono busung siwo ge jottoni se samung kotor kongka kaitoni samung nge जों sirurukngo te bukhaw जों bono ngnaw ge haini bagai bono no जों khlainani bagaibo sakthar ge जों kaitono kubui ke siya ke nenggirja Kristan ni pana sadi baptisma pana di haipana sakni samung non torjakunai sakni samung no khlaiwani bo saktanai phiaba kubui ke Kristono manmane pore जों Kristoni samung no important roku torjaku yani bagai bono khlaiwani bo जों sakthar. Number 3 ka kaitoni samung no kaitoni samung kaham no ba kaitoni samung no khlainani sakthar. Number 4 Jisu Khristono swrwngnai ni tongmwng boroni bukhawo khakjangma tei tongthokma
응의 dong. Boroni bukhawo khaksangma tei tongthokma tongwi dong. जों kahino mamani yagulo phono waishu ushu. जों संसाराव tongmaba podre pod bugi podre pod जों jini जोंजा ba जों bugiwi dong. Ga afro जों kamanai bukhawo khaksangma gरै ingui thango tongthokma gरै ingui thango. जों जिसुनो मानै फाना uk khaksangma tongthokma gmai thango. Pilas kang to phaya pano gmarrok ngui thango. Jepro kosto tekto sopai. Okay? जों पियाबा जे जिसुनो swrwngrok ngui tongkha ke khawo khaksangma tei tongthokma ngui tongnai ngui tongo. Gabok जों जिसुनि thani जों nugu boni thani bo waisi pano माने boni khaksangma boni thani khaksangma gmai thangmani जों nugi. Hani jabai जों hani bagi जों boni thani swrwngmani nangnai. Je swrwngnai boro bo khaksangai tongui mano. Philippians chapter 4 verse 9. Philippians chapter 4 verse 9. Ang satan nibo ang chamwng khlaithanibo norok rwngui mannano chamwnggo phwrwngdi. Hake जोंनो खा गोसां रनाय कायतो norok bai tongmano. Oro hai nisyo. English okay saw the things which you learn and receive and heard and saw in me. Ani thani norok nukha swrwngkha te nukha khonakha abono khlaidi. Okay? Noroni thani khaksangma ngui tongmano nisyo. English ni mot. Yesung jisuno swrwngrok bo khlaima haising khlainai engene chini thani khaksangma tongui tongnai nisyo. जों जे pro jisuno ruktharo boni thani swrwngo जों swrwngkhani जों o sungsaro tek to kosto ngui phano mano. Haipano tini thani khaksangma tongthokma tongui tongnai. Tamani male जों chini thani poito जों bono swrwngrok chini thani poito ungrok poito tororok tei जों sirorok ngo Khristose जोंनो bebak haino sayani kateroi tongo. Bo जोंनो lama phunugui tongo जोंनो guide khlai tongo. Hani bagai जों माने kosto tek to phano जों khaksangui tongmano. Ta urondi Joseph bo phaljak phano bo jisuno poito khlai tongmano khaksangui tongmai mano. Engkai Paul songrok naidi boni sagri songrok jail bisingo tongprobo khaksangui tongthogui rchawi tongui mano subraino logui. Tamane male borok sijak omo ang jail tongphono Khristo ani loge tongo. Boni musuk tise mane bo permit khlai samo hai ngui tongui mano. Omo hai chini bukhabo tongui mano. Get number 5 jisuno swrwngui tongnai rok borokni bukhawo borokni tongmwngo toma nukja male borok kha kosomui tongui mano. Je kisa bai phano kha kosomui tongui mano. Je jisuno swrwngya borok bo boni thani kha kosomui tongmaya. Buino nukheno o angbo musugo gरै ingkebo bukhawo tek tongnai khaksangma gरै ingui tongnai. Phiaba jisuno swrwngnai borok bo kha kosomui tongui mano. Phadi Timothy 1 Timothy thangmani chapter 6 verse 3 to 6. 1 Timothy chapter 6 3 to 6. Ang purwani kisa kolok kok caya phwrwngmani kokotor kok bokhrobai. Nung tini chimiche chini subrai Jisu Khristoni kok kubuino pia chini tongthai ni kok kahamno nayawi kok juda phwrwngnai borok bo kungsugui torsajak mungsa phano siya bo wansukma hamyabai kok mung tui kok banglai walaina muchungjago abo bai borok rok musulayo kaklayo
kaglai phuilai nglayo hamya salayo buino haino thari layo kok bangai tonglayo omotui borok rok bukha sitra borok ni thani kubui kwrui borok tongtharno gwnang wngnani lama hwnui uansugo kok khe soino khoroksa swk bini tongmani tui no kha kochongui tongkhe tongthar a borok no belai gwnang khlaio. Ye English o kahini sao laso now godliness with contentment is great gain. Ge jeng oro nugu je borok khakchangui kha kochongui tongui mano. Je Khristono swrwngnai rok. Tamani male jeng bono poito chao te boni thani jeng kha berawi tongo. Jeng boni thani swrwngkhangkhe Khristono thani swrwngkhangkhe jeng boni bukha haino boni wansokma haino jeng swrwngo. Jeng jesuk situation jephano phaitong haipano jeng kha kochongui jeng tongui mano. Number 6 jeng bono swrwngnai rok Khristono swrwngnai rok borokni tongmwng kaitoni thani kha berawi tongo. Kaitono kha bera sogui tongo. Psalm number phaithamani Psalm lobmwng 78 verse 6 by 7. Lobmwng 78 verse 6 by 7 ang porirai hake ulni bosong rok aborok no tei borokni achayakho bwsarok no sawi manna tui tei borok bwsarok no bo sawi khnarowi manphina tui hake borok kaitono khatungui mannai tei kaitoni chamwng rok no pokyawi bini dagemwng rok no narwgui manna tui. Oro English o sawo that they may set their hope in God. Borok kaitoni thani tumanai nahorwi borok asa khlai tongmano. Ge kaitoni thani bukha berawi tongui mano. Tumani male chini asa. Bono swrwngrwk chini asa boni thani ngrwk. Tei o swngsaro swng asa liya. Swngsarni asa pairwk Kristoni thani jugno hani bagi jeng asa rwk jeng hani bagi jeng bukha berawi tongui mano. Jugno hani manui khunui non wansogui bono nahorwi. Number 7 bono Jisu Khristono swrwngui tongnai rok nahorwi swrwngui tongnai rok boni thani swrwngnai rok uborok kothoma kaham no pirani bagi saktharwk tei pirwk wngui mano. Of course kothoma kaham pirani kalaisugya hingke kwbangma ni borok ni thani no kothoma kaham pirnani wngkha Bible o sawo 1 Corinthians chapter 1 verse 18 o sawo oro sawo kaitoni for the message of the cross is foolishness. Boroni bagi hingke kaitoni koktoma ba kaitoni message abo belekena tamane foolishness butuwani wansokmwng ba butuwani samang tamane male cross no tisi cross wngkha kosto tekto. Phiaba Jisu Christ mane bono poito khlainai rokni bagi hingke cross se chini bagi phan. Kaitoni cross ni kok se chini bagi phan. Tamane male kothoma kaham simise borok no mwthangui mano. Kothoma kaham bai no chong mwthangjago kothoma kaham simise borok no mwthangui bo mano. Hingke kothoma kaham phaio Jisu Christo Calvary cross o thima bai. Jetabo bono swrwngnai rok tei boni poja boni jual no balnai rok tuma bono swrwngnai rok boni jual no balnai rok borok kaitoni thani Kristoni thani lenglawi mano. Hain bagini bo sawo ani jual baldi ano swrwngdi ang koinine tei kwbuk kwchang ani koinine tei kwbuk kwchang hingke nirok
anu serengka ke nerok lenglawi mana ang nerok lenglama ronai nerok lenglawi manai borok rok teman nangku lenglama ni nang borok lenglai yang ke mungsa thikri jeng samang kai ma lenglaw horo mathu me lenglaw hai deba joto borok no ma lenglaw nge seba sino kebai lenglama roma Yesus Kristo temane male jeng bekaw lenglama ni kri temane lenglama ni kri jeng je profno chini tane kiri mane dong lenglama ya temane male chini conscience jeng siwu chini bibek jeng siwu jeng sungsoknan de jeng morkewa soknai ani bagai jeng lenglama ni kri piaba Yesus Kristo simi jeng no lengla romana ge pila jeng bahaki lenglawi mana man bono poito khlai mabai asai katar ungmabai jeng jeng sini sungsokno Yesus Kristo ni thani romabai jeng free ingka hani sungsokni yakni ba bustung wani jeng yok kebo baginya jeng bekawo lenglawi mana ani bagai Hebrew chapter 4 verse 2 tamaisa je bono poito khlai ni ro borok lenglamawo haka jeng lenglamani jagawo haka piaba jeng tei kaisa kok ke jeng bono poito khlai mabai jeng bekawo lenglamani ingka piaba jeng asai katal ungmani yagulobu jeng jini lenglamani jeng no haine hai kosto rokri mana tmani male jepro jeng jepro boni jual no balia bono sereng mani bataga gina jeng apro jini lenglamani jeng Kristo jeng no lengla ropana jeng haine hai tmonai poja tuija khai ungpilai of course jeng morkeo sogya haibana nang poja bono rosogya haibile nang bono rosogya nang tawo bono serengya ke poja ganang hai ngai of course morkeo sogya hain hai buta bujuri morkeo sogya haibana sungsa ni tongmwng chamwng sungsa ni nahormung no tuija ke nang hain hai bukhawo poja tuija khai poja tuima khai ngai poja tuija nang getseng bomo hai borok poja tuija tawo erogen borok rok borni bukhawo poja mane khak lengla sokmani re je borok sakni wan sok tui tongnai emai koto borni bukhawo lengla mani kre hai bagai jeng koinene ngai Yesus Kristo ni thani jeng serengna nangnai ge jeng bukhawo lengla mani jeng lenglawi tongai mana jeng Yesus ni thani serengrek jeng lengla marek ngai ge jepro Yesus Kristo kipili phayo apro sini besak no jeng selai tlangnai ga jeng no sini besak no selai jeng sasa besak rowi jeng no perfect besak rowi jeng no tlangnai tabo o sungsaro tongsak jeng bono manfana jeng perfect nya hani bagino jini besak perfect nya ni bagino jini thani bukhawo podre por jeng jak sopai bono sereng yangke jeng bukhawo lenglama kre nai hani bagai jeng bono sereng mani nangnai ke jeng bono sereng rerek jeng jini bukhawo khaksanma lenglama jeng marerek nai gobono jeng sereng yangke lenglama kre nai ge tini asukna haine hai jotona hambai ge Yesus Kristo sawo ano serengdi ang koinene kebuk kesang ge nerok lenglama manai ge jeng bono sereng thani bono sereng mani jeng nangnai ge bono sereng nai ro tema tongmwng chamwng borong tongmwng chamwng tema bo bono jeng tini tui 6ta 7ta point jeng serengka ge
ang poito klayo jotana bujibai kanane getini asikno pairosinai jotono hambai.